Hello tout le monde, j'espère que ça va bien. Parce que moi ça va super, je me retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc voilà, je me suis créé un petit slime, donc j'espère qu'il va fonctionner. Donc je vais pas toucher comme cette fois, comme vous pouvez le voir. Je me sens trop bon. Je me suis lavé les mains avec le petit marseillais. Donc voilà, donc c'est parti, je vais mélanger mon slime pour vous montrer ce que ça fait. Écoutez ce bruit. En fait, on entend plus le bruit du truc de la pierre que le slime. Ah, regardez, il rebondit un peu. Voilà, j'ai appuyé trop fort. Regardez si j'appuie pas fort. Si j'appuie pas fort, là. Regardez. Magique. On va peut-être mettre un peu d'eau pour ramollir le tout. Comme ça. Donc voilà, je vais mélanger un peu de farine. Donc vu que la caméra n'est pas très bien. Donc voilà. Regardez, il rebondit avec ça. Voilà, donc c'est la fin de cette vidéo. Donc si une de mes amies comme Léna, Léonie ou n'importe laquelle qui regarde cette vidéo, je vous fais des bisous et je vous dis merci d'avoir regardé cette vidéo et abonne-toi. Bye.